Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги хаһаайыстыбаҕа, тэлгэһэҕэ, тиэргэҥҥэ туһуламмыт тиэргэн биэриини көрө олороҕут. Бүгүн биһиги Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгин Улуу Сыһыытыгар кэлэн турабыт. Улуу Сыһыы уулуссаҕа Александра уонна Александр Максимовтар диэн элбэх оҕолоох ыал олорор. Кинилэр былаана хаһаайыстыбалаахтар, бэйэлэрэ дьарыктаахтар, сүрүн үлэлээхтэр. Уонна бүгүн биһиэхэ хайдах олороллорун, олохторун-дьаһахтарын, дьарыктарын туһунан билиһиннэриэхтэрэ, сэһэргиэхтэрэ. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Туохунун, бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит туһунан Биһи Төлөй нэһилиэгин Максимовтар дьиэ кэргэн 2007 сыллаахха ыал буоламмыт дьиэ тэринэн алта оҕолоохпут. Бэйэбит идэбитинэн үлэлээхпит, ону таһынан бэйэбит тыа хаһаайыстыбанан дьарыктаммыппыт ыраатта. Отуттан тахха сүөһүнү кыстатан, Билигин буоллаҕына ньирдэрбитин төлөһөтөөрүбүт сыһыыга ыытан сылдьабыт, ньирдэрбитин атыылыыбыт, үппүтүн туттарабыт, бэйэбит дьиэ хаһаайыстыбатыгар дохуот киллэрэбит. Отун ол отут төбөлөөх булахатынан кинилэр ханна туралларый? Ол бу аха дьиэбит таһыгар улахан хотонноохпут, онно кыстыыллар. Ону барытын бэйэҕит көрөҕүт? Бэйэбит көрөбүт, аха. Элбэх олох, элбэх кыргыттардаах буолан кыргыттар илиэтах буоланнар ыаһаллар даҕаны, бартыгар тэбис тэҥҥэ сылдьаллар. Уолаттаргыт уулаталлара булуо да? Биир, биир оҕотох мааны уоллаахпыт. Ээ, кэлэн көрдөрүөххэйиҥ эрэ оҕолорбутун. Чэ кэлэн битике. Чэ кэлин, чэ, кэлин. Биир мааны оҕотох уолбут иһин биир илиэтах буолар бэ. Оҕолор олох күүс көмө буоланнар бартын кыайан хотон сылдьабыт. Ону таһынан өссө биһи дьиэ кэргэн Бүөтэрин! Бары бу ийэлээх аҕаларын көмөлөһөөччүлэрэ буола сылдьаллар дии. Аамай кыралара бу, балтараалаах. Эбэлээх эһээҕит эмиэ атын дьиэҕэ-уокка эмиэ көмө бөҕөтө Көмө бөҕө буоллаҕа дии. Оҕо көрөн, дьиэ-уот көрсөн, тэбис тэҥҥэ сылдьаллар. Эбэлээх эбит эмиэ. Ону таһынан биһиги эмиэ бэйэбит эмиэ дьарыктаахпыт. Пекарня бу тыа тугар сиригэр нэһилиэккэ пекарня хуоҕа килиэп боппуруоһун ыарахан биһиэхэ. Оннук ээ дии. Ыараабытар аатта Чурапчы улууһуттан нэдиэлэ үстэрэ кэлэр. Онно уочарат бөҕө тииммэт, түгэммэт. Инньэ гынаммыт боппуруоһу өйдөөммүт биһиги дьиэ кэргэн пекарня тэринэммит икки сыллааҕыта оҥостоммут икки сылбытын үлэлии сылдьабыт. Хайдах тэриннигитий? Биһиги 2 тыһыынча бэйэбит күүспүтүнэн оборудованиебытын үксүтүн ылбыппыт уонна 2 тыһыынча 23 сыллаахха ноябрь ыйга соцконтракка кыттаммыт 500 тыһыынча ыламмыт улахан оборудованиебытын оһохторбутун, тестомешалкабытын ыламмыт, онтон хаалаан онон тэриннибит. Ол да бэйэҕит эрэ үлэлиигит дуо атын үлэһиттэрдээххит өссө? Пока атын бу оҕолор көмөлөрүнэн бэйэбит Уонна улахан кыыспыт повар-кондитер идэтин бүтэрэн, былырыын бүтэрэн, быйыл кэлэн биһиэхэ үлэлээтэ. Инньэ гынаммыт иккиэн чөй баатык үлэлиибит. Кини то үөрэхтээх пекарь буоллаа дии. Повар-кондитер. Ол да кондитерскай астар эмиэ оҥоһуллар. Эмиэ оҥоһуллар, эбии оҥоһуллар. Пекарняҕа төһө элбэх бу нэһилиэнньэни барытын хааччыйар? Быйыл гаттан бу ааспыт күһүнтэн оскуоланы детсад ыламмыт хааччыйбыппыт уонна өссө эбии бу Хааскыттан Чурапчыга үс маҕаһыыны уонна Хатыл нэһилиэгин хааччыйан олоробут. Икки сыл иһигэр олох хайдыбыккыт, улааппыккыт. Пекарняҕытын ханан туруораҕытый, хайдах туттубун киирбиккитий, эбэтэр бэлэм дьиэҕэ киирбиккит? Бу пекарнябытын СХПК үүт тутар дьиэтэ хаҥа оҥоһуллубутугар биһиэхэ ити эргэ дьиэтин атылаһаннаммыт. Ону хаҥардаан, онно перестройдаан, ремоннээн улаатыннаран онно пекарня уонна иннигэр кыра пристрой тутаммыт маҕаһыын оҥостоммут онно олоробут. Онто билигин бу туоххут таһаарыыгыт килиэпкэ тахсаана элбээн улаатыннараары гынныгыт да? Билигин буллаҕына спроспут үрдээн дьон килиэби сөбүлээтилэр, хамаҕатык ылаллар инньэ гынан Чурапчыга көрдүүллэр маҕаһыыннар элбэх маҕаһыын. Инньэ гынаммыт пекарнябыт кыра диэммит бу дьиэбит таһыгар эбии территория ыламмыт пекарня туттан эрэбит. Дьэ ыал аҕата Александр манна хаҥа пекарнятын тутаары үлэлии-хамсыы сылдьар, тута сылдьар былаадьыттан бараммыт кинини кытта кэпсэтиэххэйиҥ. Александр, үтүө күнүнэн! Чугаһыаххайыҥ манна микрофоҥҥа. Хайа, үлэ хайдах бара турарый? Үлэ үчүгэй. Күн күн дьыл быдьаһыга бу күн дьыл быдьаһы буолан туох Пока бу бэйэм үлэлиирдибин кэлэ бара табаарыстарым көмөлөһөллөр. Аны билигин дьиэ от үлэтэ буолан киһи аҕыйах диэххэ. Ата проегын хайдах оҥордугутуй ким толкуйдаатай? Ата бу бэйэм толкуйдаатым кэргэмминэн. Маннык буолуо, маннык буолуо диэммит. Хаста хастааҕый? Бу хэттэ да алталаах. Тана биирин ол өттүтүгэр эмиэ туох склад курдук бурдук киэнэ. Бу кутиах киирбэтин гына барыта туох сетка, анна барыта сетка диэн. Ол дьаһан эдичилэргэ маннык гыныахха сөбөбүт Чаһанандар эмиэ маннык оҥостоллор эмиэ. Ата бу биһи кили буһарбыты бурдук үлэтэ буоллаа дии. Онон туох диэммит барытын досконально туохтааны быыс хайаҕас суох гына диэх курдук. Оттон ол таанарааҥҥы пекарняҕыт барыта манна толору манна көһөн кэлиэхтээх Аха, пек. А бу манна оборудование барыта манна көһөн кэлэр. Анаратах маҕаһыыннара хаалар диэх курдук. Бу мантан Чурапчыга эмиэ доставкалыыбыт. Чурапчыга эмиэ барар. Чааһынай маҕаһыыннарга барар. Доставкатын ким оҥорорый? Билин пока ол эһээбит оҥоро сылдьар доставкатын аһаа. Эһээбит эмиэ күүс-көмө буолар. Олох бары дьиэ кэргэнинэн. Онно курдук аһаа дьиэ кэргэнинэн. Быйыл киирэр ханалаахха былааннааххыт ханалаах. Аһаа, быйыл күһүн үлэҕэ киллэрбит киийэн бааһына былаан баар аһаа. Туох материалтан хайдах тута сылдьаҕыный? Бу туох сип панель онно туох туох этэй ким диэн сэндвич ойоҕоһо үрдэ сэндвич буолар. Аныгы материалынан. Түргэн оҕустук буоллун диэммин кэм судургу оҕус диэн. Отон дьиэ тутуутугар үөрүөхтээххин да бу бэйэн тутан хаҕалаабыккын дии? Атын бэйэм аһа туох холтураларга иһин дьиэ тутуутугар. Наһаа улаханнык буолахыттан. Бу дьиэбин үксүн бэйэм оҥорбутум. Туох аабынаан диир курдук. Ол да аҕан эйиэхэ олох күүс көмө илии атах буолар булаа дии. Оннук киниттэн бардаайы канаттанан диэбит курдук. Пекарняҕа хасырдатын кэһэҥҥэ үлэлиигин да олох? Бу манна бу манна оннук аха. Күн күн бүдьэһэ буоллаа дии ол иһин. Аны ардах түстэрэ тохтоон хаалабын. Ардах түстэр эрэ дьиэҕэ чэ ону маны гынабын хайыбын. Эмдиир. Бу хэтте даҕаны хастаах дин алталаах туохха төһө элбэх сип-панель бардай? О, бу манна сип-панель муостатыгар хас барды? Уонтан тахха барды. 15 хас барда. Бу манны курдун бу муоста буолла да? Бу муоста буолла хажы. Ата бу дүнэ хин би ньалбаананар хайанар бу туох өттүнэн Роспотребнадзор ирдэбилинэн бу дүнэн ньалбаананар муостата. Барыта ньалбаан буолар. Это ньалбаан туох дииллэр этэ? Илиис. Тимир илиис. Тон тутуун этэҥҥэ аастын күн-дьыл туран биэрдин, хаар түһэр дылы баттаһа, хаҥа пекарняҕытыгар киирэн наһаа үлэлээн, элбэх киһини килиэбинэн хааччыйан туохтук олорун. Ээ, дьон үлэлээн-хамнаан дьыалаҕытыгар, дьарыктыыр ситиһиини баҕарабын. Онтон биһиги билигин пекарня хайдах үлэлии турарын баран билсиэхпит Александраны кытта дии. Би Максимовтар дьиэлэриттэн бу пекарняларыгар кэлэн турабыт. Атыылаһааччылар тахсан эрэллэр кыргыттар хлеби төһө атылаһаҕытый мантан? Ылааччыбыт аха. Хайдаҕый? Үчүгэй минньигэс. Бу отурдааҕыта кэллэҕэ дии арылыннаҕа дии маннык пекарня. Наһаа үчүгэйдэ бэйэҕит нэһилиэктиэр Аха, удобнай. Сип-сибэһи килиэбит. Хибэһи хлеб. Түкүн аайы хибэһи, сибэһи хлеба хийбит. Наһаа үчүгэй. Махталларын. Максимовтар Макс диэн пекарнялаахтар эбит, билин киирэммит көрүөхпүт. Онно пекарня арынан бараннар кинилэр тута манна оттон хлеб эрэ буолбакка кыракый маҕаһыыннаахтар эбит. Онно улахан кыыстара үлэлии олорор. Э ортоку кыыстара. Ортоку кыыстара үлэлии олорор. Наһаа үчүгэй бары дьиэ кэргэнинэн үлэлииллэр. Манна биир даҕаны атын киһи суох барыта кыргыттара продавецтыылар, кыргыттара повардыыллар, кондитердыыллар. Үлэҥ хайдаҕый ичэ? Үчүгэй. Сарсыардаттан күнүскээҥҥэ дылы үлэлиибин, бары атыстаһа-атыстаһа дьон үлэлиибит. Сменанан үлэлиир буллаххыт ол да? Үлэһит диэн суох бээбитэрэ. Отон олох кыра эрдэххититтэн эйигини бу төрөппүттэргит үлэҕэ сыһарбыттара да? Ааха, кыра эрдэхпиттэн. То дьиэ хууйан, иһит хууйан элбэх. Ото хаһаайыстыбаҕытыгар төһө көмөлөһөр этигитий били сүөһүлээх эрдэххитинэ? Аха, көмөлөһөр этибит. Баран ньирэйдэри улатан, отуган инньэ курдук көмөлөһөр этибит. Эн билин хас саастааххыный? Мин 15 саастаахпын. Бу сайын туолбутум. Бу 15 саастаах подросток сайынын курдук атаары сылдьар дьонугар көмөлөһөн, үлэ-хамнас күн аайы үлэлииллэр. Онтон манна киирэммит дьэ атын кыргыттар ийэлэрин кытта хайдах үлэлии сылдьалларын көрүөхпүт билигин. Александра, о, наша хлеб ыта. От ханан бары? Александра пекарнян туһунан кэпсээ. Бу икки сыл анараа өттүттэн пекарня оҥостоммут, манна үлэлээбиппит. Күн аайы икки чаастан, түүн икки чаастан хаҕалаан үлэлиибит. Ол таһассыр да дьон сибэһи килиэ буллун диэн. Аха, маҕаһыын аһыллытыгар хайаан даҕаны сибэһи ассортимент барыта баар буоллун диэммит. Уонна силалаастыы Чурапчыга олох онно клиеннэргэ бардын диэммит ола икки чаастан үлээн үлэбитин саҕалыыбыт. Ол икки чаастан төһөлбөх килиэби буһаран таһаарабыт хасардаангарлы? Хасардаангарлы 180 килиэп. Күн аайы 180 килиэп уонна булочка, батон, хахалы лэппиэскэ, уонна кондитерскайтан коржик, заказ киирдэҕинэ торт астыыбыт. Уонна күн аайы өссө эт астан эмиэ уларта сылдьан астыы сатыыбыт. Дьоннор атылаһаллар хамаҕатык. Бэрэски, чебурек, беляш. Түүн иккиттэн диэн наһаа ыарахан дьэ холобура эн бэйэн эмиэ бэйэн үлэлээххин холобура дьэ сүрүн үлэлээххин алта оҕолооххун түүн иккигэ үлэлээн бараҥын хаскыл үлэлигит холобура ол Түүн иккигэ түүн иккигэ иккиттэн хаалаан бараммыт уон маҕаһыын аһыллартыгар барыта бэлэм буолан бүтэн барабыт. Барытын килэппитин астаан, барытын астаан сууйан-сотон барабыт. Онно мин сменный үлэлээхпин. Биир күн сарсыарда, биир күн после обеда уонтан бараммын онно үлэбэр барабын. Ол кыргыттан оччоҕуна күнүс утуйаллар булаа дии. Түүн үлэлээбит дьон. Бу улахан кыыһым повар-кондитер үөрэҕин бүтэрэн кэлэн былырыыҥҥаттан миэхэ биһиэхэ кэлэн үлэлии сылдьар. Айсена диэн ааттаах. Айсена, эн буллаҕына хайдах бу идэҕин талан барбыккыный? Эһи пекарня арыйбыккытын кэнтэн барбытын дуу, эбэтэр аан бастаан эн үөрэнэ барбыккын кэнтэн пекарня арыллыбыта дуу? Мин кыра эрдэхпиттэн баһа баҕарартым бэппин тоҕо Кыра эрдэхпиттэн баһастыгын оскуолаттан баһа. Бэйэм да өйдөһөппүн хас сааспыттан астааппын. Ол кыра эрдэхпиттэн билэр этим. Мин үөрэниэм инниттэн. Бэйэбит Баҕарар этилэр эрдэттэн. Мин эмиэ үөрэниэхпин баҕарар этим онно. Хайан, хайан. Айсена үөрэҕин бүтэрэ илигинэн ол эһиги килиэп ырастыһыртаххыт. Онтон Айсена кэлэн бу кондитерскай астары киллэрдэ да? Аха, ну курдук. Үөрэҕин уолта туһалаата. Аха. Сөбүлээн үөрэммит буоламмын үчүгэй. Ханнык үөрэх кыһатыгар үөрэммиккиний? Жатайский техникумҥа үөрэммитим. Хас сыллааҕы? Тохсус Тохсус класс кэнниттэн барбытым. Түөрт сыл үөрэммитим. Бу холобура саха сиригэр наһаа элбэх пекарнята оһох нэһилиэктэр бааллар дии холобура дэриэбинэлэр дии кыракый дэриэбинэлэр. Онно эмиэ эһи курдук дьон маннык субсидия ылан, социальный контракт ылан пекарня арыныан сөп буоллаҕа дии. Бастакы хардыылар тохтон хаҕаланыахтаахтарай? Аан бастаан киһи баҕарыан наада. Киһи баҕалаах буоллаҕына ханна баарар тугу бартын гынар буоллаа дии. Уонна оттон республикаттан өйөбүл хайаан да наада дии саныыбын. Ол курдук биһиги соцконтракт ыламмыт. Оборудование нырык ыарахан. Билиҥҥи оборудование. Хантан ылаҕытый соҕуртан сакаастыгыт дуо эбэтэр Дьокуускайга баар Дьокуускайга бааллар аха. Соҕуруттан эмиэ сакаастаабыппыт. Тиийбэт оборудованиеларбытын. А так буоллаҕына в основном Дьокуускайтан ылбыппыт. Бурдуккутун ханныгы туттаҕытый? Бурдукпутун буллаҕына Беляевскай бурдугу туттаһатыбыт, ону кэнники ону сөбүлээн туттан, опыттаан ону сөбүлээтибит Беляевскай бурдугуна. Килиэпкит аата ким диэний? Килиэппит высший сорт обычный блегостовский хлеб астыыбыт пока. Онтон кэҥээтэхпитинэ дьэ сэрбиттимиэммытын өлбээтинэрэри арас дьоннор баҕараллар бездрожжевой хлеб, хара хлеб баҕараллар арааһынай злактаах хлеби баҕараллар. Ол иһин буллаан биһими ону хайыбыт. Төлөйский хлеб диэн буолар да араскыда? Төлөй хлебиттен разы Чурапчы улууска улуус иһигэр барар буолан разы маһаҥҥа киллэри төлөй хлебе бар дуо диэн разы. Онтон төлөй тен атын пекарнялар ханнык нэһилиэктэргэ бааллар Чурапчыга? Биһи билэрбитинэн Сыламҥа баар этэ, уонна буоллаҕына Чаппараҕа. Чурапчы иһигэр баар чааһынай пекарнялар эмиэ бааллар. Ото бу пекарнялаах дьоҥҥо анаан туох эрэ эбии үөрэхтээһин дуу, курстар дуу иин бааллар дуу? Бааллар, аха. Ити Жатайскай техникум уонна ити уопсайынан үөрэтэр техникумнар курс курдук ыыталлар, курстаахтар. Оҕолто эдэр ыал онно курс ааһан баран маннык субсидия ылан бэйэтин тигэр маннык дьарык арыныан дьыала арыныан сөп буллаҕа дии. Сөп бөҕө буллаҕа дии, ха. Дьулурдаах, баҕалаах буллаха Ото онно олох наһаа үлэһит буолуохха наада буоллаа дии. Түүн иккиттэн үлэлиир сменалаах үлэ диэн билэн турар. Наһаа боростуой оһох буолуохтаах. Көрдөрүөххэйиҥ эрэ оһохпутун, оборудованиебытын. Аан бастаантан кэлэн бараммыт бурдукпутун сиидэлиибит, бу бурдук сиидэлир хостоохпут. Туспа хос бу манна кэлэн аан бастакы бурдукпут сиидэлэнэр. Хайдах сиидэлэнэри? Көрдөрүөххэ. Наһаа улахан тыастаах. Ити култан ылалайн нуктаҕын дии. Ээ, били киһи илиитинэн сиидэлиир курдук сиидэ ол гынан баран улахан онно туохтук хамсыыр буолан ким биир оттон туга биир булаа дии хамсаныыта техниката диэбит курдук дии. Онтон дьэ бурдукпутун сиидэлэнэн уубут сылыйан манна кэлэн дьэ тиэстэбитин охсоорубут, ингредиеммитин хайаан да бартын граммнаан, ыйаан. Онтон манна үллэстэҕэ туу бу маннык бу түһүмэххэ ким эрэ эппиэтинэстээх. Хайаан да бу кыыс кыыспын кыыһым холобура кэлэн иккиэн үллэстэн үлэлиибит кыыһым кэлэн сиидэлиир ол бириэмэҕэ мин уу ыһылытабын ингредиеммин ыйыыбын онтон сиидэлээн бүтэн кыыс халыып арыылыыр ол бириэмэҕэ мин тиэстэбин оҥоробун оннук курдук үллэстэммит тэбис тэҥҥэ үлэлиибит. Айына, бу хлеб оҥорон таһаарыыга буһарыыга хаамай ыарахан түһүмэҕэ ханныгый? Хаамай ыарахана дии. Бараҕыыта маннык тиэсэ көтөҕүллэр, ол кэнниттэн формаҕа бараҕыыта уһун баайытык хайанар. Бириэмэ бөҕөтүн ылар. Онно тахыыта эмиэ бириэмэлээх баайы. Уопсайынан үс түһүмэҕинэн хлеб тахсар. Бастаан тиэстэ оҥоһуллан баран бу бэйэтин туһугар тахсар, иһитигэр тахсар, онтон ыламмыт халыпка уган бараммыт ол расстоечный шкафтаахпыт. Ити шкафка угабыт. Ол онно эмиэ тахса биир час, манна биир час тахар, итиннэ биир час тахар, ол кэнтэн дьэ оһоххо биир час бар. Это бу үс чааһы быһа буһан хлеб буолан тахсар. Потом тиэстэ иһин бир биринчик болар дииллэр. Дьэ хаһаайкаттан илииттэн тутулуктаах ону тахсыа, тахсыан сөп, тахсымыан сөп. Килиэпкэ оннук баар да. То биһиэхэ үчүгэй курдук дии. Пока хайыылы курдук. Пекарняҕа пекарь илиититтэн наһаа тутулуктаах диэччилэр. Дьэ маннык иһигэр хадара маннык кыра сиикэйдээх, маннык дьөлөҕөстөөх, көндөйдөөх өйүн курдук буолан хаалааччылар дьэ хорох килиэптэр маннык быһарга дэриэбинэ килиэптэрэ аны ой туохтан оннук буолар. Отту бастаан биһи оҥорорбут эрмэ оннук бөҕө буолбута. Бас аан бастакы олох оттото да хайаҕастан сылдьыбыта, олох ньоппоччу тиһэн хаалбыта, олох тутаххыбыта диэн курдук. Элбэх паайы олох тугу бастаан хаҕылыйбытыр опыт бөҕөтө оҥорбуппут. Онтон дьэ билэн-билэн араас ити даже бу хос влажноһыттан кыта тутулуктанар. Онно буллаҕына тиэстэ хойутуттан, убаҕаһыттан, бурдук хаачыстыбатыттан, туус хаачыстыбатыттан бар, доруоха хаачыстыбатыттан барыта тутулуктанар. Ханаатахха борсой курдук ти хлеб диэн ото бурдук туус уонна мэһийэххэ наада диэбит курдук ол эрэн оннук буотах булаа үстүһүмэҕэ оттон хас биирдиитигэр үчүгдүк таҕыстаҕына сөптөөх температуратын туттаххытына игин буолар. Даже бириэмэ бириэмэтин кытта сыыһа кыратык били алхас аайах мүтү куоттаран кэбистин сразу били харааран хаалар. О манык таххарын тиэстэ тахса турар онно били бу халыыптарга таххар бу манна тобус толору таххар бу мантан арыычча кыра дуу улахан дуу буолан хааллаҕына уже хлебин адьанан били формата хороший вид болар. Яра хлеб баһан көрөбүт да Ортотун хайдаҕын көрүөххэйиҥ. Хлеб. Икки сыл тухары от эһиги куруук ылар тохторданнаххыт атылаһааччылардааххыт кинилэр Максимовтар эрэ хлебтерин сиир дьоннордооххут ыаллардааххыт үчүгэй дии. Бу дорогоҕут маннык дии Воронежскай дорога хаама үчүгэй диэтигит да Билигин Воронежскай дорога тиийдибит дии. Аамай стандартнай дорога диэн. Аны сахалыы лепеске эми оҥорор эбиккит да? Сахалыы лепеске эми оҥоробут. Баахыла барда да Айина. Ото оҕолто хаама хүрүн көмөлөһөөччүм билин эйэхэ Айина буллаҕа дии. Айсенна. Э Айсена. Хүрүн көмөлөһөөччүм Айсена иккиэн сылдьабыт. Пока атын хаҥа таххан иһэр буоламмыт үлэһит пока хайаабаппыт дохуоппут таххан дылы семейный бизнес курдук тэриллибит. Бары семьянан олох. Эһээлэрбит, эбээлэрбит бары тэбистэҥ. Аҕабыт кэлэн манна эмиэ күстээх үлэтин кини оҥорор уутун таһыыта, бурдугун таһыыта. Ата килиэп таһыыта эмиэ били улахан тохторунан бу маларынан таһар буллаххаччы. Даҕаны ыарахан буллаҕа дии. Төлөөский хлеб быһан көрөбүт. Бу бүгүн хасырда тахсыбыт хлебти. Бүгүн хасырда Тоҕус чааска, тоҕус ааһыта. О, бастакы килиэпкитин оҥорон таһааран баан быһаргытар төһө эрэ долгутуулаах буолуо дии. Долгуйан буоллаҕа дьоло. Опыттыы опыттыы быһан көрдөкөр. Хайа да хайа дии. Уу, көрүн бу. Олох сып-сымнаҕас. Иһэ олох биир да көндөйө суох, дьөлөҕөстөрө да кырата. Хата, наһаа үчүгэй. Бу олох билигин идеальнай туоххутугар тиийэн ыртаххаччы. Онтон онтон билин аны ассортимеммытын уларытан атын көрүннэх хлебтар астаарыбыт эмиэ эксперимент. Ити Бородинский Индия курдук харалары, сиэмэлээхтэри Индия. Дьоннор ыйыталлар, көрдөһөллөр, баҕараллар уһун биһимиэ. Ата ти билин ото сахарны диэбиттээх хайын киһи элбэх ти ол иһин ти хара хлебы, сахара хух хлебы, дорохото хух хлебы көрдүүр буолуохтаахтар. Дорохото хух хлебы игин. Доруобуйалар көрүнэллэр аха. Дерибнэ даҕаны үксүлэрэ элбэх дьон бааллар. Кэҥээтэрбит эрэ астыахпыт диэн билэ. Бэйэбит былааммытыгар баар. Тити пекарняҕа саҥа тутулла сылдьар игин дьону. Хадара былааннанарга даҕаны наһаастык буолла. Хаҥа пекарнябытыгар оннук гыныахпыт, маннык үлэлиэхпит диэн. Онно кыргыттарын олох төһүү күүс буола сылдьаллар баһалаахты. Төһүү күүс буолаллар. Хайаан даҕаны били олох кыра дэхтэртэ мин режимнаммын. Үлэбитин бартын үллэстэ оннук үөрэммитим, онно үөрэммиппит диye курдук. Инньэ мин эмиэ бииргэ төрөөбүт элбэхпит. Дьоннорум эмиэ наар ким эрэ тугу эрэ гынар, ким эрэ тугу. Инньэ гынан олох оҕо эрдэхпит оннук гына үөрэнэн оҕолорбут эмиэ оннук курдук. Эбиэккэ лутуйбаттар этэ хаандан. Олох били сүөһүнэн дьарыктаммыт ыраатта. Онно же оҕолорум ким эрэ хотоҥҥо тахсар, ким эрэ дьиэ хомуйар, ким эрэ асастыыр. Оннук курдук манна билин Ол иһин батын кыайан хото сылдьабыт диэн. Хадары буолуохтааҕын курдук ылынаннар үлэлии сылдьаллар дии. Оннук курдук. Хайаан да кыргыттар оскуола барыахтарын хотоҥҥо сылдьан, дьиэлэрин хомуйан, астан астаан баран. Мин сиргэ эмиэ үлэлээх буоллаан дуу. Ата ол иһин элбэх оҕоломмутун була маннык кыргыттарын көмөлөһүөхтэрэ диэн наһаа ыарырҕаппаккаҕын араары алта оҕо барта эбэккэ луутуйар улахан көмөтө суохтар эбит буоллар тыгыархан буолбут. Оннук буолла дии. То ону Кырдаах түлэҕэ үөрдэххэ. Аны таһынан Максимовтар маннык үлэһит эрэ ыал буолбатахтар. Кинилэр образцовая сельская семья диэххэ сөп тынычылыы эттэххэ кинилэр айар куттаахтар, ыллыыллар. Бу республикатааҕы дьиэ кэргэн күрэҕэр кыттыбыккыт дии. Отуртааҕыта кыттан. Отуртааҕыта кыттан. Сельская семья номинация үс миэстэ. Хас туох баар этэ, кыттааччы баар этэ? Номинация хас улус айыттан билдии бастаан улууска кыттыыппыт, улууска кыайбыттары республика ыппыттара. Иннигэн улуус айыттан билдии киһи кыттан үһүс миэстэ. Улахан ситиһии дии бу. Онно тугу гынныгыт? Оттон туга критерийин наһаа элбэх этэ. Бастаан эһэт 11 критерийдээх. Онно буллаҕына туох бар дьиэ кэргэн билиһиннэриттэн саҕалаан нэһилиэккэ билиһиннэрии, общественнай үлэҕэ кыттыы, оҕолору иитии, хайан да тыа хаһаайыстыбалаах буолуохтаахын уонна доруобуйа, спорт барыта барыта киирэн онну барытын ааһаммыт диэбит. Ол түһүмэхтэргэ барыта Аны кинилэр былаан наһаа үчүгэй клип устубуттар, ыллыыллар эбит бары дьиэ кэргэнинэн. Билигин бу клиптарын көрөн аһарыххай. Хануруу дьиэ кэргэн дьылҕатын Хараҕым харата кэриэтэ Харыстаан көрөччү тутаммыт бу курдук Удьуору салҕан бара туруо Икки сүрэх тэҥҥэ тэбэн Үс сүрэх күнү көрбүтүм Кэлбитим бастакы хардыыбын уонна үөрүүбүн Көрбүт дьоммор ыллан туойабыт Күндү төрөппүттэр долгуйар сүрэхтэр Үүнэр сүктэр дьолу эйиэхэ холону Ийэ уонна аҕа махталым эйиэхэ Үөрэ-көтө көрсөр ытыктыыр дьоннорум Күн көмүс эйэҕэс мин ийэм Бу маннык кылбайан олорор Хоһугаран тойон айбыта марахаҕам Таһырдьа күлэрэ иһиллэр. Ытыктыы дьоннорум, күндү төрөппүттэр. Долгуйар сүрэхпэр, үгүс-сүппэт дьолу эйиэхэ холонуом, ийэ уонна аҕа. Махталым эйиэхэ, үөрэ-көтө өссө ытыктыы дьоннорум. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги Төлөй нэһилиэгин олус диэн иллээх, эйэлээх, үлэһит дьиэ кэргэнин кытта билистибит. Кинилэр бу кэтэх хаһаайыстыбаларын таһынан өссө атын урбааннаахтар, ону таһынан бэйэлэрэ туох ону таһынан атын идэлээхтэр, үлэлээхтэр буллаҕа дии. Онно алта оҕону иитэн олороллор. Кинилэри барытын үлэнэн иитэллэр эбит. Ол курдук кыргыттара тэбис-тэҥҥэ оҕолоро бары үлэлэһэ сылдьаллар. Бу сайыҥҥы кэмҥэ дьиэ кэргэн барыта тигинэччи үлэлии сылдьар. Аҕалара гараж тутар, кыргыттара маҕаһыыҥҥа, пекарняҕа түүн иккиттэн саҕалаан үлэлэрин наһаа үчүгэй ыалы кытта билистибит. Онно махтал, бэйэҕитин маннык көрдөрбүккүтүгэр, бу курдук ыаллар бааллар диэн маннык эмиэ пекарня туттуохпутун сөп эбит диэн баҕар ким эбит мэйиитигэр мүчүк гынан буолуохтаах. Биир да киһи хоннук буоллаҕына наһаа үчүгэйди. Эһиэхэ Ситиһиини баҕарабыт, урбааҥҥыт сайдан истит дьиэ кэргэҥҥит наһаа дьоллоох буолун, түмсүүлээх буолун, иллээх-эйэлээх буолун, наһаа дьоллоохтук олорун. Махтал. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.